Forza, raga! Quel che savé tuti. Cosa marca? Tuto dela 3. L'ha vista, eh? No, che da riscaldamento ancora. Cosa? Era tanta roba, vista cosa era pasada. Vedi. Ma te lo giocava ancora da l'altra banda. Non qua. Ai, ai, ai. Varda, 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 cosa che can. Oh! Sentiamo i mercoledì. In stazione, Piacenza. Piacenza. Stazione così. Va. Io vado volentieri. Ah, così mi piace. Bisogna meter la TV. Dai, dai, raga! Esce la 7, entra 17. Dai, dai, dai! Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake?